Dari 124.000 nabi, napitte-pitte si Puang Allah Ta'ala, surona 313 suro, 313. Dena mega. Dari 313, napile-pile si Puang Allah Ta'ala, 25 asenna narampe ri Akorangnge. Dari 25 itu dipilih-pilih, disaring lagi, lima menjadi ulul azmi, rasul teladan. Lima besar. Dari lima besar itu Allah saring lagi satu yang terbaik, iyanaritu Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna sininna nabie, pangulunna sininna suroe. Ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakkutanana, magi na de' nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi sayyidil anbiya'i wal mursalin." Magi nengka nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Ternyata hadirin yang berbahagia, kata hamba di dalam kitab tafsir Al-Bahrul Madid yang ditulis oleh Imam Ibnu Ajibah, hamba itu adalah jabatan tertinggi bagi seorang makhluk. Hamba, status hamba adalah jabatan tertinggi bagi seorang makhluk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na gaga bangsa tanre jabatanna seddi ata narekko diakui sebagai ata ri Puang Allahu Ta'ala. Iyatona tu saba'na Puang Allah Ta'ala, narekko narampei atanna Puang Allah Ta'ala iya maladde'e napoji ri lalenna Akorang malebbi'na, narampei tennia nasaba aga senna anabingenna, tennia nasaba surona, tennia nasaba akkarungenna, aga pale, nasaba statusna diakui sebagai ata. Contoh, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wadzkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub." "Wadzkur abdana Dawuda, wadzkur abdana Ayyub, subhanalladzi asra bi abdihi." Jadi Allah kalau mencintai seorang hamba, disebutkan statusnya, diakui statusnya sebagai seorang hamba. Inarekko meloki matanre abbatiretta, matanre kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, mengakuki ata. Mengakuki ata. Ya mancaji persoalan, jangan sampai mengakuki ata, na de'na ngakui Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Persoalan loppo iyaro. Iya. Jadi pekkogi carana nawedding pengakuatta sebagai ata, natarima malempui Puang Allah Ta'ala nangakuiki sebagai ata. Carana pusipai sipa'na atae. Pusipai sipa'na atae. Mudah-mudahan insya Allah nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Aga sipa'na atae? Narampe anre gurutta Imam Ibnu Ajibah ri lalenna iyaro kitta'na, makkada ausaful ubudiyati, na iya sipa'na atae arba'atun, eppa'i. Sipa'na atae eppa'i. Aga iyaro sipa'na atae eppa'e? Nomoro seddi, adzillu, hina, matuna. Yang namanya hamba pasti hina. Pasti hina. Aja lalo gaga nengka ata takabboro. Aja lalo gaga nengka ata takabboro. Yang kedua, sipa'na atae al-faqru, kasiasi. Kasiasi, miskin, butuh, maha butuh. Kalau Allah maha kaya, hamba maha butuh. Yang ketiga, ad-du'fu, lemah, malemah. Lemah, gampang letih. Narekko de nanre ele, madodongngi. Ko pura mammeraje na de gaga anrena, madodongngi. Maccarame na de gaga waena, malemmai. Yang keempat, wal jahlu, madongo, mabeleng. Nah, jadi eppa sipa'na atae. Adzillu, hina, matuna. Nomor dua, al-faqru, miskin. Yang ketiga, ad-du'fu, lemah. Yang keempat, al-jahlu, madongo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل في القرآن الكريم: وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng selleng malebbikkeng engkae pada riamasei Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena atas nikmatnya lah semata sehingga kita mampu berkumpul di tempat ini dengan tujuan untuk melaksanakan sebuah acara yang sudah menjadi rutinitas kita setiap tahun, yakni Zikra Al-Isra wal Mi'raj. Peringati Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi na parellu isukkuruki? Nasaba iyanae asukkurukengnge pangkaukeng, gau, pakkasiwiang, ibadah yang sangat luar biasa. Magi makkeda luar biasa? Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko sukkuru'ko, de' tekku tambangko. Kalau kalian bersyukur, saya pasti tambahkan. Narekko de' gaga pajata sukkuru, de' tu gaga pajana Puang Allah Ta'ala tambangki pappenyamenna. Pede' nasukkuruki, pede' natambangki. Sehingga de' nagaga bangsa rugi seddie tau narekko de' namelo sukkuru. De' nagaga bangsa rugi seddie tau narekko de' namelo sukkuru. Jadi ko umpama bulan ini ibu-ibu dapat uang belanja dari bapak-bapak, biasanya berapa, Bu? Hah? Tassiaga biasanya? Bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Bahasa Bugis saja. Tassiaga biasana balanca nawerekki lakketta, Bu? Hah? 3 juta. Atau iyala manengngi 5 juta. Umpama 5 juta nalekki balanca lakketta uleng-uleng, sukkuruki, insya Allah taung pemeng, uleng pemeng, musti tattamba. Pasti. Jancinna Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko sukkuruko, pasti utambako. Narekko de' natattamba, berarti musti engka masalah. Musti engka masalah. Musti ada penyebabnya. Nasaba jancinna Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum," jika kalian bersyukur, jika kalian betul-betul bersyukur, "la azidannakum." Dalam bahasa Arab, narekko tau pura makkuru bahasa Arab, "la azidannakum," lamnya namanya lam taukid, "la azidanna," nunnya namanya nun taukid. Dua kata atau dua huruf penegasan yang dipakai oleh Allah di dalam ayat itu. "La azidannakum," sungguh, sungguh, pasti saya tambahkan. Jancinna Puang Allah Ta'ala. Hah? Ko de' natattamba, berarti engka masalah. Apakah asukkuruketta bermasalah? Iyarega iyaro gajie bermasalah? Musti engka masalah. Nasaba narekko pappenyameng isukkuruki, musti natambaki Puang Allah Ta'ala. Di, Bu? Jadi ibu-ibu yang sudah terima uang belanja dari bapaknya, dari suaminya, 5 juta, bulan depan insya Allah bertambah. Kalau ada yang pengantin baru bulan ini, pas purana akad, purana nakkada utarimai nekkana, nakkada alhamdulillah, berarti tahun depan bertambah. Pasti. Bertambah pasti. Makkeda tau-tau e, Ustaz, iya, 60 tau puraku botting, lettu tama ko kuceddi mupa. Labu ni hadiah gaga passellena. Padahal syukur ladde kau tu ko pura botting. Hadirin yang berbahagia, sekali lagi, jancinna Puang Allah Ta'ala musti tongeng, de nangungkin lesse, de napada jancinna sesa rupa tauwe. Cuma parellu mi uparingerangiki makkada iya tu yasengnge tattamba duang rupa modele'na. Jadi naceddi mi modele yasengnge tattamba, yasengnge tattamba duang rupa modele'na. Nomoro seddi, imma gi tattamba angkana. Tattamba angkana. Pole ceddi mancaji dua, pole dua mancaji tellu, tellu mancaji eppa, dan seterusnya. Iko puraki mabbaine, alhamdulillah. Toppe metta mancaji dua, berarti tattamba angkana. Puraki memmana, alhamdulillah. Tappa 2 taung yang akan datang, tattamba mancaji dua, yarega na tellu, berarti tattamba angkana. Iya. Majjamaki, majjamaki, yarega dangkaki. Untutta yessoe umpama 100 sebbu, tappa sukkuruki, alhamdulillah, sisenna tappa pappabbajanna mancaji 150 sebbu, yarega 200 sebbu untunna, berarti tattambai angkana. Angkana tattamba, nomoro'na. Neke de na musti angkana tattamba. Wedding toi jaji de na tattamba angkana, naekiya muttama iri nomoro dua, iyanaritu tattambai angke'na. Tattambai angke'na, bertambah nilainya. Barakka'na tattamba, angkana tettei. Bineta, wettutta botting, alhamdulillah, toppemu ceddi masi. 5 tahun kemudian, seddi masi. 10 tahun kemudian, seddi masi. Tapi de gaga pajata sukkuruki bineta, wedding jaji ceddimi bineta, naekiya nakala-kala narekko eppa bineta. Barakka'na tattamba, pappedecenna tattamba. Jadi, de gaga ruginna riasengnge asukkurukeng. De gaga ruginna riasengnge asukkurukeng. Jancinna Puang Allah Ta'ala, narekko sukkuruko, musti utambako. Imma gi tattamba angkana, yarega tattambai angke'na. Yarega siseng tattambai angkana, tattamba toi angke'na. Yang pertama. Yang kedua, salawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang karena beliau kita berkumpul di tempat ini. Magi wakkadana karena Nabitta to maddeppungeng ri iyewe, nasaba iyewe engkai riperingati peristiwa Isra Mi'raj terjadi pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa yang disepakati oleh semua ulama. Iko tennia, kau engka tau de sepakat, berarti tennia ulama. Sebab semua ulama sepakat. Bagaimana, Pak? Bu, sepakat ki? Hah? Mudah-mudahan mancajiki ulama. Ako tennia idi ulama, mudah-mudahan anakta ulama. Ko tennia anakta ulama, mudah-mudahan appota ulama. Jadi, iye peristiwa Isra Mi'raj nasapakati, nasseddingi to panritae, makkada pura kajajiangngi ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga tollai ceddi mua. Degaga tollai ceddi mua. Magai? Nasaba Puang Allah Ta'ala pannessai ri lalenna Akorang malebbi'na makkada, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa," ila akhiril ayat. Subhana, mapaccingi Puang Allah Ta'ala, alladzi, Puang iya, asra bi 'abdihi, pallaleng penniwi atanna, minal masjid lailan, ri laleng pennie, yarega ri sitengnga wennie, minal masjidil haram, pole ri Masjidil Haram engka ri tana Mekkah, ilal Masjidil Aqsa, lao ri Masjidil Aqsa engka ri Palestina. Jadi ayatna mannessa. Ayatna mannessa. Cuma iyami nassisalangi tu panritae, makkeda iyaro Nabitta wettunna ipallaleng nennia ipammeraje, aganna ipallaleng, aganna to ipammeraje. Jadi sepakat to panritae makkeda iyaro Nabitta purai ipallaleng penni, pura to ipammeraje. Neke iyami de nasepakati to panritae makkeda aganna ipallaleng, aganna to ipammeraje. Engkana pendapat makkeda iyaro Nabitta ipallaleng penniwi nennia ipammerajai aganna rohnami bawang, tubu alusu'nami bawang. Nasaba iya tu watakkaleta kan dua unsurna, tubu alusu sibawa tubu kassara, nyawa dengan jasad. Jaji iyaro Nabitta wettunna ipallaleng, ipammeraje, aganna ipallaleng, aganna to ipammeraje. Engka pendapat pertama makkada, engka pendapat pertama makkada, tubu alusu'na mi bawang Nabitta ipallaleng, tubu alusu'na topi bawang Nabitta ipammeraje. Yapo watakkalena tubu kassara'na tette mato engka ri tana Mekkah. Tapi iya pendapat e balemah, madodong. Pendapat ini lemah. Engka to pendapat madua makkada, ipallaleng penniwi Nabitta tubu alusu'na sibawa tubu kassara'na. Jadi satu paket. Tapi ipammerajai pole ri Masjidil Aqsa lokka ri Sidratul Muntaha, tubu alusu'na mani bawang. Pendapat kedua. Pendapat ini juga lemah. Madodong toi, malemma toi. Pendapat ketiga, dan ini pendapat yang paling kuat yang disepakati oleh mayoritas ulama, sebagian besar ulama, bahwa Nabitta Muhammad sallama ipallaleng penniwi nasibawai tubu alusu'na nennia tubu kassara'na, ipammerajai nasibawa toi tubu alusu'na sibawa tubu kassara'na. Satu paket semua. Ini pendapat yang paling kuat. Aga dasarna? Makkeda dasarna anre gurutta tu panritae, iyaro riasengnge peristiwa Isra Mi'raj, peristiwa yang luar biasa. Isra Mi'raj. Isra, ipallaleng penniwi Nabitta pole Masjidil Haram, engkai ri tana Mekka, lao ri Masjidil Aqsa, engkai ri Palestina. Sitengnga wenni. Maka de narapi sitengnga wenni. De narapi sitengnga wenni. Iye, de narapi sitengnga wenni. Kajajiangngi cinampe'mi. Magi na luar biasa. Nasaba iyaro Arab Quraisy e maro riolo pedagang. Mereka terbiasa ke Palestina, mereka terbiasa ke Syam. Syam itu termasuk di antaranya adalah wilayah Palestina. Abiasanna Arab Quraisy e maro riolo, Arab Mekka e maro riolo, dangkang. Na narekko meloi dangkang pole ri tana Mekka lokka ri Palestina, allaleng 40 wenninna makkinyarang. 40 wenninna makkinyarang nappa lettu. Berarti narekko mallao lisu, 80 wenninna. Nabi Muhammad mangakui pura ipallaleng penniwi, de nagenne sitengnga wenni. De nagenne sitengnga wenni. Luar biasa. Luar biasa. Makkeda bahasa Arabna khariqul lil adah. Makkeda bahasa Ugi'na gau sapi ade. Gau de natama akkaleng. Diasengngi luar biasa, sesuatu yang di luar daripada kebiasaan. Narekko engka jang mapputara lao atau, biasa. Tapi tappa engka jang mapputara lao ri abio, luar biasa. Ko engka tau ulunna napassongko, biasa. Tapi narekko engka tau ajena napassongko, luar biasa. Ko engka tau jarinna napake manre, biasa. Tapi narekko engka tau ajena napake manre, luar biasa. Nabitta allaleng 80 wenninna mallo lisu, naola de nagenne sitengnga wenni, luar biasa. Luar biasa. Bahkan mengaku si Nabitta ipammeraje, yasengnge ipammeraje menre. Pole ri Masjidil Aqsa, engka ri Palestina, nalao ri Sidratul Muntaha, bahkan nalebeki langi pitu susungnge. Luar biasa. Semuanya terjadi dengan satu paket, tubuh kasar, tubuh halus, nyawana, watakkalena. Magai? Nasaba makkeda anre gurutta to panritae, bennengnge Nabitta mangakui ipallaleng nennia ipammeraje, nasibawai tubuh alusu'na mi bawang, na degaga tau pabbelli. Degaga tau pabbelli, tidak ada yang mendustakan beliau. Nasaba bennengnge engka mangaku ri pallawangetta makkada, "Sonni katulu-tuluka, poleka ri Jepang, yarega poleka ri Amerika," na degaga tau pabbelli. Degaga to pabelli. Na wettunna Nabitta pura ipallalo, pura ipammeraje, takkajennai Nabitta, mate Nabitta. De nagaga bangsa tana iya urusakku iya. Magai? Nasaba Nabitta de'pa narampe, de'pa nacarita, de'pa napallebbangi iyaro berita Isra Mi'rajna, napahangi Nabitta makkeda, "Annan nasa mukadzibiyya." Napabbelleka matu tauwe. Nitabelleka matu tauwe. Padahal Nabitta gelarnya sebelum terjadi peristiwa Isra Mi'raj Al-Amin, orang yang sangat terpercaya. Tau maladde ritepperi, tapi purana ipammeraja Nabitta, maka Nabitta nappakku napabbelli tauwe. Ternyata betul. Mattengngangngi cannunnu Nabitta tudang-tudang, purana ipammeraja ro. Jadi orang pengaki peristiwa Isra Mi'raj nasaba makkuli-kuli ni iyaro. Mattengngangngi Nabitta tudang-tudang, purana ipammeraja, ipallalempenni, tannunnui Nabitta. Sementara cannunnu tudang-tudang, napikkiriki makkeda, "Pekkogi caraku matu palettuki ummakku iyae?" Tappa labei Abu Jahil. Labe Abu Jahil. Isengngi Abu Jahil, Abu ambo, Jahlin dongo. Abu Jahlin ambo'na dongoe. Aja lalo gaga tomatoa malingi aseng anakna Abu Jahlin. Jakkai makkedaki maliwe-liwe sedding kuengkalinga paccarame narapi ro Abu Jahal, berarti makessi-kessi ro, belum tentu. Aja lalo. Namurampe anakmu, muasengi anakmu Abu Jahlin, tanra-tanrai mokka, insya Allah musti madongo iya tu anakmu. Magi Abu Jahli ritella Abu Jahli? Setongeng-tongenna Abu Jahli ritella Abu Jahli, tennia makkeda madongo, de nisseng mabbaca, de nisseng maruki, de nisseng mabbicara, de. Abu Jahli pattellarenna sebelum rilanti Nabitta Muhammad sallama mancaji nabi, pattellarenna Abul Hakam, ambo'na tau sulessanae, ambo'na tau caradde'e, ambo'na tau maccae. Itu Abu Jahli. Tapi sisenna nattampaini Nabitta asellengengnge ritellai asenna Amr bin Hisham aseng aslinna mancaji Abu Jahlin, ambo'na tau dongoe. Nasaba iya tu yasengnge dongo duang rupa. Ha? Yasengnge dongo duang rupa. Nomoro seddi, engka tau dongo de nisseng pasilengeng itega sala, itega cocok, itega magello, itega maja, itega makessing, itega de namakessing. Tau dongo iya tu. Tau dongo. Ya toh? Nah. Gangkanna wedding jaji napittei majae nasalai magelloe. Tau dongo iya tu. Tapi engka to dongo modele yang kedua, yase'na pa iyaro. Iyanaritu tau nisseng makkada itega makessing, itega maja, itega magello, itega de magello. Tapi napitte matoi majae nasalai magelloe. Liwa dongo'na iyatu. Abu Jahlin napahang makkada iyaro agama natiwie Nabi Muhammad tongeng, tongeng, tapi de namelo tarimai. De namelo tarimai. Nasaba ri lalenna pikiranna makkada, narekko tarimai agamana Nabi Muhammad berarti nomoro seddi Muhammad, iya nomoro dua ka. Na de siseng namelo nomoro dua. Musti alena nomoro seddi. Padahal napahang makkada iyaro asellengengnge tongeng. Yase'na dongo iye. Abu Jahlin, sementara tudang-tudang ipangutta Nabi Muhammad sallama, makkutana Abu Jahlin, "Aga situ urusan Muhammad? Engka sigi kejadian?" Makkeda Muhammad, "Engka." Makkeda Abu Jahil, "Agaro?" Makkedai Nabi Muhammad sallama, "Usriya biyal laila, ipallalempenni ka sunni." Makkeda Abu Jahli, "Lao tega, ila aina, kemana?" Makkeda Nabi Muhammad, "Ila Baitil Maqdis, lao ri Baitil Maqdis." Takkajenne memeng Abu Jahil. Nasaba napang Abu Jahil, Abu Jahil sendiri biasa lokka ri Baitul Maqdis ri Palestina, alaleng 40 wenni. Jadi makkeda Abu Jahil, "Nappa lisu siko ri ele e ri tana Mekah?" Makkeda Nabitta, "Iya, lisu siko ri ele e ri tana Mekah." Makkeda Abu Jahil, "Muhammad, kira-kira narekko wolli ummakmu maddeppungeng, wolli to ri kampongnge maddeppungeng, kira-kira melo mokko pudangngi pada-pada iyaro pudakka?" Saba jakkammai matu wolli tu maddeppungeng makkadako, "Ah, de nengka upaui." Abu Jahil itu makkada. Itu, apalagi wettu ero depa gaga kamera, depa gaga video, dia tanda bukti, dia CCTV. Makanya Muhammad, iya. Nolli manenni Abu Jahil maddeppungeng tauwe. Narampe Nabitta kissana, pura ipalalempenni, pura ipammeraje. Iyaro tau kafere'e, pede kafere'i. Iyaro baru-barue selleng messu'i. Iyaro mettai selleng mammulani ragu-ragu, mammulani bata-bata. Mega tau purana rampe Nabi Muhammad kissana, kissana pura ipambiraja, pura ipallaleng. Ko de natette ulunna, natette banginna. Pikiranna mammulani jana Nabi Muhammad. Mammulani stres. Iya. Jadi hadirin berbahagia, memang peristiwa Isra Mi'raj yang harus kita pakai bukan akal. Tapi yang harus kita pakai adalah iman, teppe. Mateppe pi yolo, nappa ipake akkaletta. Narekko akkaletta jolo ipake, wedding jaji marejjikki mateppe. Tapi narekko mateppeki yolo, insya Allah malomo naccueri akkaletta. Pekkogi carata, mateppe yolo, mateppe ni yolo, makkeda Nabi Muhammad pura ipallaleng, pura ipamaraja, selesai. Yang kedua, pekkogi logikana, pekkogi caritana narekko meloki tarimai menurut akkaletta. Makkedaki, makkeda memettoi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Mapaccing Puang Allah Ta'ala, Puang iya pallaleng pendiwi atanna. Jadi Nabi Muhammad ripallaleng mettommi, tennia alena mallaleng. Nabitta ripallaleng mettommi, tennia alena mallaleng. Narekko engka tau Bone, jamaahna Masjid Al-Hikmah, mangaku makkeda mallalekka senni pole ri Juppandang, lisu sika makkokkoe, mabelle. Belle. Apalagi narekko makkeda mallaleng pennika senni lokka Jakarta, lisu sika ri, mabelle. Tapi narekko makkedai ripallaleng pennika senni lokka di Jakarta, lisu sika ri, aga mutonang kappala. Nabitta ripallaleng penniwi. Aga natonangi? Olokolo ritella Burak. Aga yaseng Burak? Yasengngi Burak olokolo mapance-pance na nyarangnge, matanre-tanre cedde na himare'e. Mapute warnana. Cuma biasa itu engka maro riolo digambara-gambarana bolana tomatoatta riolo, nagambara tappana tappa makkunrai, bulunna bulu pute, engka pannina. Penghinaan iyaro. Makkokkoe de' nagaga wita. Iya, nasaba penghinaan iyaro. Magi makkeda penghinaan? Nasaba natudu Nabitta, makkeda Nabitta, tau janger ri makkunraie, gila wanita. Iya. Padahal iyaro yasengnge Burak, olokolo, olokolo. Todong-todongenna Nabie. Magi ritella Burak? Nasaba kecepatannya itu Burak pappada barkun, barkun, yasengnge barkun, billa. Billa. Jadi kecepatannya itu Burak pappada billa. Pappada billa takkaju. Taccinampo metto mi nololleng. Ai macawe minta mai sedikit. Ada pernah tama intinya. Aga melo orang peke hari yang berbahagia. Iyana intinna. Intinna meraja melo orang peke wenni. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Jadi tennia to kissana Isra Mi'raj e melo upakkuli-kuli nasaba iyaro mabiasa mi kapang ikalinga. Iya melo e orang pengki upanasangki cedde, makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang iya palaleng penniwi atanna. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya di malam hari. Iya melo e wakkutanang, magi nakkeda Puang Allah Ta'ala yang memperjalankan hambanya. Magi na de nakkeda na Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi nabiyhi." Mapaccing Puang Allah Ta'ala, Puang iya palaleng penningi nabinna. Surona, pangulunna sininna nabinna, pangulunna sininna surona. Na nabitta, pangulunna nabie, pangulunna suroe. Sayyidul anbiya wal mursalin. Magi na de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi sayyidil anbiya wal mursalin." Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi," atanna. Ata. Idi tomatoe mesti dipahang aliaseng ata. Riolo maro engka istilah ata, yasengnge ata, tau yappunnangi, tau yappunnangi, wedding ribalu, wedding yasselereng, wedding yakkabajarang inreng, wedding yappasanrang, ata. Makkokkoe istilah mani iyaro ata. Mangolo atatta Puang, istilah mani iyaro. Tannia ata tongeng. Tannia ata tongeng. Nasaba yasengnge ata, tau yappunnangi. Tau yappunnangi. Magi na idi yasekki Abdullah, atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi appunnannaki Puang Allah Ta'ala. Appunnannaki Puang Allah Ta'ala. Loki napatuo, napatuoki, loki napamate, napamateki, loki napamesso, napamessoki, loki napalupu, malupuki. Ata. Itu, loki napakerettaki, nakerettaki, loki napajari tappata, maja tappata. Atani yappunnai mettommi. Yakkeloriki tennia idi makkelo. Ataki. Nasaba narekko to mabbicara persoalan nabi dan suro, Pak, Nabi Muhammad na tau nomor seddi. Nabi Muhammad na tau nomor seddi. Pertama, makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Walaqad karramna bani Adam." Sungguh kami telah memuliakan manusia, anak cucunya Adam. Jadi semua anak cucunya Adam yang bernama manusia itu mulia, malebbi, malebbi. Jadi, sedangkan lagi Puang Allah Ta'ala pura napakalebbiki idi rupa tauwe. Jadi, de'na sitinaja rupa tauwe pakatunai alena. De'to nasitinaja rupa tauwe napakatunai padanna rupa tau. Nasaba Puang Allah Ta'ala sendiri pura napakalebbii iyaro riasengnge rupa tau. "Walaqad karramna bani Adam." Pekkogi carana ipakalebbi rupa tauwe, pekkogi carana ipakalebbi aleta, termasuk ni carana ipakalebbi aleta. Narekko engka rupa tau mate, rilemme'i, rilemme'i. De naritunu, de nariabbiang. De naritunu, de nariabbiang. De naritongko-tongko bawang, rilemme'i. Iya, engka carana, rilemme'i. Siaga enralenna, maga luanna, maga lampena, maga sakkana, engka aturanna. Iya, jana irampe nasaba malampe itu cerita. Iya. Bahkan narekko engka rupa tau tallau pole ri alena watakkalena, pada-padanna engka tau riwetta jarinna, berarti tallau jarinna. Iyarega pura ricukkuru, berarti talloi gemme'na. Iyarega natobbai kono-kono, berarti tallo gemme'na. Iyarega taccabu isinna, berarti talloi isinna. Rilemme'i. Rilemme'i. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Aga dasarna? "Minha khalaqnakum." Pole koni tanae ripancajiko, "wa fiha nu'idukum." Kotoni tanae pada ripariwekko. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Pole koto tanae matti ripacokko ko pemeng. Jadi narekko engka watakkaleta tallo pole ri idi, ilemme entana. Biasa toni tu idi tomatoatta napaddongo-dongoki. Contoh. Jadi iya tu ade'na to riolota, de toni manenna wajib yaccueri, engka mato makessing yaccueri makessingnge, iya majae ajana yaccueri. Contoh, narekko taccabu isitta, nasuruki mappeangngi neneta ri tega. Nah, ya, biasa nasuruki mappeangngi ri sengnge, ya, nasuruki mappeangngi ri aga senna, jambangengnge. Nappa gora, "Oh, balesu." Aga lanjutanna ro? "Alami isikku makejjae, alekka isimu magelloe." Oh, balesu. Makkeda to wajoe, "Oh, balabo." Oh, balesu. Alekka isimu magelloe, alami isikku majae. Dua gau napagguruakki tomatoatta, de nagaga bahasa jari, iye ade'ne. Ade'na tomatoatta lengnge, tomatoa magello. Tapi iye de majae. Nomoro seddi, nasuruki mappaddua. Mellau ri balesue, tenna mellau ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, nasuroki mellau isi magello ri balesue. Nappiwerengngi balesue isi maja, akhlak yang buruk. Iwerengngi tauwe anu maja, nappa melloki anu makessing, de gaga bahasa ja. Untung baik Puang Allah Ta'ala de natarima perelluatta. Benneng natarima perelluatta Puang Allah Ta'ala, de gaga bahasa assesse kaleta. Magai? Nasaba menurut penelitian, iyatu balisue, mage nengka napuji ladde makkikki, makkikki, makkokko, makkokko, nasaba iyatu balisue isinna de gaga pajana cokko. Sehingga musti napake makkokko, makkokko matteru, bara kuammengngi terkikis iyaro isinna. Maga pa benneng natarima Puang Allah Ta'ala perelluatta. Oh, apa manfaat rasa. Untungna Puang Allah Ta'ala makkamase leo ini, de natarima perelluatta. Iya. Apa na cokka banget. Atau pais. Iya. Jadi hanya berbahagia. Jadi manusia itu mulia. Lalu kemudian yasengnge manusia, engka yaseng nabi. Engka yaseng nabi. Na iyaro nabie cedde laloni. Siaga egana nabi? Menurut anre gurutta atau panditae, 124 sebbu nabi. 124 sebbu nabi. Na siaga pendudukna to Bone? Siaga? Sekitar? 800.000. Megami pendudukna to Bone dibanding tebbe'na Nabi. Na siaga tau lino, siaga pura tau mate, siaga tau makkokkoe, siaga to tau matu depa najaji. Egana tau. Jadi de na sembarang mancaji nabi. Na tattutu ni makkokkoe pendaftaran mancaji nabi. De na gaga harap. Jadi narekko engka tau mengaku makkokkoe nabi, aja na muteppe, nasaba pura tattutu ni pendaftaranna. Madongo ladde iyatu tau narekko engka tau mangaku nabi, nasaba tattutu ni pendaftaranna, naekia lebbi pi dongo'na tau narekko mangakui, narekko mateppe makkeda nabi iyaro. Yang kedua, yang ketiga, dari 124.000 nabi, napitte-pitte si Puang Allah Ta'ala surona 313 suro, 313. De na mega. Dari 313, napile-pile si Puang Allah Ta'ala 25 asenna narampe ri Akorangnge. Dari 25 itu dipilih-pilih, disaring lagi lima menjadi ulul azmi, rasul teladan. Lima besar. Dari lima besar itu Allah saring lagi satu yang terbaik, iyanaritu Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna sininna nabie, pangulunna sininna suroe. Ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakkutanana, magi na de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi sayyidil anbiya'i wal mursalin." Magi na engka nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya. Ternyata hadirin yang berbahagia, kata hamba di dalam kitab tafsir Al-Bahrul Majid yang ditulis oleh Imam Ibnu Ajibah, hamba itu adalah jabatan tertinggi bagi seorang makhluk. Hamba, status hamba adalah jabatan tertinggi bagi seorang makhluk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na gaga bangsa tanre jabatanna seddi ata narekko diakui sebagai ata ri Puang Allahu Ta'ala. Iyatona tu saba'na Puang Allah Ta'ala, narekko narampei atanna Puang Allah Ta'ala iya maladde'e napoji ri lalenna Akorang malebbi'na, narampei tennia nasaba aga senna anabingenna, tennia nasaba surona, tennia nasaba akkarungenna, aga pale, nasaba statusna diakui sebagai ata. Contoh, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub." "Wadhkur abdana Dawuda, wadhkur abdana Ayyub, subhanalladzi asra bi abdihi." Jadi Allah kalau mencintai seorang hamba, disebutkan statusnya, diakui statusnya sebagai seorang hamba. Inarekko meloki matanre abbatiretta, matanre kedudukatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, mengakuki ata. Mengakuki ata. Ya mancaji persoalan, jangan sampai mengakuki ata, na de' nangakui Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Persoalan loppo iyaro. Iya. Jadi pekkogi carana nawedding pengakuatta sebagai ata, natarima malempui Puang Allah Ta'ala nangakuiki sebagai ata. Carana pusipai sipa'na atae. Pusipai sipa'na atae. Mudah-mudahan insya Allah nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Aga sipa'na atae? Narampe anre gurutta Imam Ibnu Ajibah ri lalenna iyaro kitta'na, makkeda, "Ausaful ubudiyati," na iya sipa'na atae, "arba'atun," eppa'i. Sipa'na atae eppa'i. Aga iyaro sipa'na atae eppa'e? Nomoro seddi, adzillu, hina, matuna. Yang namanya hamba pasti hina. Pasti hina. Aja lalo gaga nengka ata takabboro. Aja lalo gaga nengka ata takabboro. Yang kedua, sipa'na atae al-faqru, kasiasi. Kasiasi, miskin, butuh, maha butuh. Kalau Allah maha kaya, hamba maha butuh. Yang ketiga, ad-du'fu, lemah, malemah. Lemah, gampang letih. Narekko de' nanre ele, madodongngi. Ko pura mammeraje na de' gaga anrena, madodongngi. Maccarame na de' gaga uwaena, malemmai. Yang keempat, wal jahlu, madongo, mabeleng. Nah, jadi eppa sipa'na atae. Adzillu, hina, matuna. Nomor dua, al-faqru, miskin, yang ketiga ad-du'fu, lemah, yang keempat al-jahlu, madongo. Beta manissai. De'pa gaga dijelaskan ini. Ceddi ni mari jelaskan di. Jangan mega ladde. Saba ko melo ijelaskan mari rupa ini, tette ki mabbicara. Iya melo ujelaskan yang pertama, az-zillu, hina. Jadi manusia itu, Pak, hina. Jangan ada manusia yang merasa wah. Semua manusia itu pasti hina, rendah, rendah nilainya. Aga buttinna makkamatunaki idi rupa tauwe? Buttinna, loki misseng. Hah? Loki misseng makkamatunaki idi rupa tauwe? Idi rupa tauwe matunaki. Aga tanranna makkeda matunaki? Sininna lanro aleta penno maneng tai. Semua tubuh kita penuh dengan tai. Mappammula cappa ulutta lettu cappa ajeta engka maneng tainna. Ulutta ikakkakkangi engka tainna. Tai ulu. Makkeda bahasa Indonesiana ketombe. Makkeda ugina buria. Aslinna tai, tai ulu. Nonno ri matae engka tainna, tai mata. Lokka ri dauccilie, kasi tainna, tai dauccili. Makkedai to Bone jeddo. Lokka ri inge'e, engkasi tainna, tai inge. Lokka ri isie, kasi tainna, tai isi. Lokka ri lilae, kasi tainna. Lokka ri ellongnge, kasi ellong. Kalepana engka to. Nonno ri posina engka to. Yawana posi engka to. Bahkan wedding jaji kapang mabiasa yengkalinga, tapi ternyata narekko dipikkiri-pikkiriki tongetto, namu idi rupa tauwe wassele tai tokki. Aga senna? Hah? Aga senna? To? Iyatona tu saba'na mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Taddampengka baraja, urampe iya sebagai akkalibarakeng. Iyatona tu saba'na nadena wedding tauwe mattai la, nasaba sininna rupa tauwe sitongeng-tongenna pada-pada maneng. Do? Iya. Aganna melo molli tauwe, taina iko makkoto. Itu? Cuma mabiasa mi tauwe de napikkiriki. Yang pertama, yang kedua, narekko diwongkangi sibawa Isra Mi'raj e, aga ole-ole natiwi Nabitta pole mammiraje? Sempajang. Sempajang. Ha? Na iya tu sempajangnge, magi nengka nasyariatkangi Puang Allah Ta'ala yasengnge sempajang? Salah satu tujuannya, barakku ammengngi pada yengngerangngi aleta idi rupa tauwe, idi atae, makkada matunaka. Matunaka, saya ini hina. Aga buttinna? Narekko to massempajang, ripasilennerengngi, ritaroi lanro aleta kaminang ipakalebbi'e ri onrong kaminang mariawae, iyanaritu rupae. Rupae. Rupae, de'na gaga bangsa rupa tauwe, terutama idi to Bonoe, napakalebbi yasengnge rupa. Narekko urane dijagguru biasa. Tapi narekko rileppai, nasengngi adanna to Bone maro riolo, degaga pamale'na palleppai sangadinna cappa kawali riolo, makkokkoe engkana polisi. Iya, tanra napakalebbi'na riasengnge rupa. Makkunraie, de'na gaga bangsa napakalebbi riasengnge rupa. Iya. Coba, idi makkunraie, siaga egana balancata untuk rupatta. Siaga egana. Engkani pappalotong enninna. Cau lotongi na coklat-coklati si. Iya. Pura si na modele bombang, na modele bulu si. Innalillahi wa inna ilaihi. Matanna, masya Allah. Iya. Kocosi warna bolong, nasellesi warna biru. Pura si warna biru, warna cella-cella siaga. Iya. Bedda'na, de'ni makkeda siaga lapina. Iya. Tuh. Jadi wajar, Pak. Idi ko loki lo ke pestae, Purapi, purapi, makkedapi bineta, "Ayo, Pak," napaki lo kucemme. Makkedapi bineta, "Ayo, Pak," napaki lo kucemme. Nasaba narekko yolo kucemme na abbeddakenna, metta ladde mattajeng. Magi upahang nasaba kebetulan iya ketemu bineku. Beda gaga basa. Nappa iyaro beddana pura si matu napake, sisenna tappa lo matinro, nalullu si. Anu nanu mabbedda. Allahu Akbar. Engka siaseng gincu. Isinna coy mita mappakkoro model na behel si. Nasappo si warnana, ko cosi mita ceddi warnana selli si. Mega ladde. Inge'na ko lo napamancung-mancungi dita, napamancungi si. Sadanna narekko melo ipaciru-ciru dita, napaciruki si. Idi urane dia urusan. Doh, lokaki tellu pesta, lokaki tellu pesta sesso. Ceddi waju de nanti masalah. Makkunraie. Tellu pesta sesso, tellu to waju. Bakka wedding jaji ceddi pesta, tellu waju. Makkunrai tu. Iya. Engka pura paccarama rampe makkeda tu makkunrai nari siagi-siagi naseng camming nalebeki nalokka pestae, sikoto camming naleppangi makkaca, maccamming. Iya, ko pura maccamming ri kamarana, messu ri kamarana, engka si kacana koro, maccamming si. Lo menre otona engka si kacana, maccamming si. Lonno katori asenna, mega ladde. Dena gaga bangsa napakalebbi makkunrai tappana, Pak. Iya. Aga buttinna, aga pasi buttinna? Iyatu makkunrai tacceddi bawa jarawa'na ri rupanna, dena gaga bangsa sarana. Napro ceddi jarawa. Idi urane loko ceddi loko dua dia urusan. Tanranna idi urane makkunrai maladde ripakalebbi ri segi rupa. Tapi melalui sempajangnge, samanna ha melo makkeda Puang Allah Ta'ala, samanna ha melo makkeda Puang Allah Ta'ala. Eh, sininna atakku. Terutama ni to Bone, khususna jamaahna Masjid Al Hikmah Andalas. Namuni maga mupakalebbi'na rupammu. Namuni maga batemu piarai rupammu. Tapi narekko massempajakko, taroi rupammu, watakkalemu iya kaminang mupakalebbi'e, ri onrong kaminang mariawae, iya biasae nella aje. Degaga urusan, mabbokos kaki, mabbuaga. Pokokna taroi rupammu ri onrong kaminang mariawae. Sebagai papparingerrang, makkeda idi rupa tauwe, matunaki, Pak. De'na sejarah kita kappo. Iyatona tu saba'na. Iyatona tu saba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napuji ladde massempajang. Magi napuji ladde massempajang? Bahkan Nabitta narekko massempajangngi, mallesse-lesse aga senna amputuna nataro sempajang. Makkedai binena ritella Aisyah, "Ya Rasulullah, eh, surona Puang Allah Ta'ala, magi nengka ipassaladde aleta massempajang? Wasenra pura yaddampeng dosata, pura laloe, pura maddioloe, maddimunrie, pura naddampeng maneng pola dosata." Bettuanna iro Nabitta, depa namadosa, yaddampeng metto dosana. Kira-kira idi, Pak, narekko engka na catatan pole ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Waddampengeng maneng dosamu, pura laloe nennia maddimunrie," kira-kira aga tapugau? Yappuani mebbu dosa. Agapi napura yaddampengenni? Nabitta de. Makanya Nabitta, "Afala akunu abdan syakura." Ade'ga nasitinaja wancaji ata sukkur. Ade'ga usitinaja mancaji ata sukkur. Jaji Nabitta Muhammad sallam magi napuji ladde massempajang. Nasaba Nabitta nala iyaro sempajangnge sebagai asukkurukeng, sehingga Nabitta de'na matana, de'na matane, de'na masussa, de'na marejjing sempajangnge ri sesena, nasaba tanra sukkuru. Jadi, magi pale na engka biasa tau marejjing ladde napasennareseng sempajang, nasaba wedding jaji iyaro sempajangnge naita kewajiban mupi. Naita kewajiban mupi. Tugas. Narekko meloki sempajangnge malomo magampang ripapole, tali sempajangnge sebagai tanra asukkurukeng. Tanra asukkurukeng. Kira-kira, Pak, wekasiaki siruntu Pak Bupati dalam tasitaungnge? Hah? Hah? Wekasiaki siruntu Pak Bupati dalam tasitaungnge? Yarega narekko siruntuki Pak Bupati, narekko engka yellau nalemokki? Belum tentu. Belum tentu. Kalaupun nalekki, paling taccicca sitau. Puang Allah Ta'ala, sempajang lima wettu, sempajang lima wettu. Nawerekki Puang Allah Ta'ala kesempatan sikura-kuranna tabbekka lima ri lalenna siesso siwennie mangolo, agi-agi mellau, ellauni. Siagi-siagi egana dosamu, elo addampenno. Naddampengko Puang Allah Ta'ala, natarima parellauang Puang Allah Ta'ala. Sehingga Nabitta Muhammad sallama, de'na gaga bangsa nasukkuruki riasengnge sempajang, nasaba kesempatan mangolo nennia mappangolo ri Puang Allah Ta'ala agi-agi hajja'na. Saya kira iyaro kapang urampeki, mudah-mudahan engka barakka'na. Hadanallahu wa iyyakum, wallahu muwaffiq ila tariqil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.